Hi guys, this is me Angie. So, ang laag mo na to ron sa makita may sabriza ni Lindsay. Bahala siya. Malate siya. So, let's go. Baktas. Ano man day? Kita mo ng balay ni Nicole guys. Taas kina. Shit. Hiking na ba dani? Huwag man si Lindsay. Let's see. Hiking na ba dani? Sayo ra pag kayo. Yati. Wala lang. Mo magudong sabot, diba? So, yun. Hiking. Tuara hiking. Pagtayar jud kaw niya Lindsay. Wait to see the last guy. So nata sa kwarto nila nila Nicole kay nya na kay pinagpalit. So para mo nilang kwarto guys. So, para na pa sila aircon. Sheesh. Wala lang higda lang kay litsi kay si Lindsay dugayan kaayo. Ay, VIP kayo. Bisan magtan-aw na mig movie ron like Netflix ana kay mo man na yung request niya. Sus kay nagpadugay-dugay manuon. Bahala siya oy. So mo to para isa. As Nicole ito. Cool, hi guys. Nagukad na siya. Ano na eh. Bahala as Lindsay daw ay dugayan kay do. Dapat makabalot na. Sige, guess na ano. Mas cara vai mandando, ela vem jogando bum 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 bum. Professora, que conta é essa? 20 mais 20, mais 20 mais 7. Aí é muito fácil, professor é 6, 7. 20 mais 20, mais 20 mais 7. Aí é muito fácil.
Pega, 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 pega aqui, pega aqui, pega aqui, pega, pega, pega aqui, pega aqui, pega, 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 pega aqui, pega aqui, pega aqui, pega, pega, pega aqui. Aí o biquíni que eu já resenhei na ladeira. Fica até tarde pra caprichar na horquinha. Toma a fotinha, vai, vai, vai. Joga o biquíni que eu já resenhei na ladeira. Fica até tarde pra caprichar na horquinha. Toma a fotinha, vai, vai, vai. Conta é muito fácil, acho que vocês conhecem. Professora, que conta é essa? 20 mais 20, mais 20 mais 7. Aí é muito fácil, professor é 6, 7. 20 mais 20, mais 20 mais 7. Aí é muito fácil, professor é 6, 7. 20 mais 20, mais 20 mais 7. Ela é da zona sul, loirinha de olho azul. E o impasse é o pai dela. A professora é 20. Sheesh. Ay, derma man ka, no? Dili ko, vlog ba lang nito? Movie ka ha. Ikaw na mi guys. Horror, bisut Lindsay ba? Ano yung mag-shot? Matcha yarn. Eksperimento ni Nicole. Wala nang matcha ka. Ang bandiga nagmatcha no kay lasang ano daw dahon. Wala. So ano masasabi mo? Dili man ang matcha. At wala pa mo katilaw po dyan. Like sa ice cream lang ba? Diyan Oh, na siya kaya ka lang sa drink no tumang ko kung matcha siya kung ganahan. Mga naman preparation. Ako na ganahan yan sa day. Ay, maintenance. Si Sheesh. Dailyo. Lubog yung papaday. Oh, correct. Matcha. Luwit yung papa. Minom juga, day. Tilawan ako. Like ice cream, ang gid ako na tilawan ani, di ba? Sayo kita ganina yun. Bating mo na ako. Alas 8 na ano nga. Ibalik tulog uy. Buong tayo. Sheesh. Professionalize rin Nicole. Ano ba? Matulog ko sa Facebook. Ludo na. Tanaw mo na comedy na pagka-horror. Sheesh. Matcha. Tulog ko yung mama day sa abak kay ganina day. Katulog ba daw ko, ma? Katulog na siguro. Bibil man to. Sheesh. Bumula kayo, guys. Kira na. Professional lo jud siya. Oy. Ay. Ah, matcha. Ni. Ni, matcha na po ni. Sheesh. Sheesh. Da. Gora.
So, first time mo makatilog matcha, guys. Ano ka hit to matcha? Panawon ka na ako. Ano dahil mo pamakan? Dos koyo. Kataas ni mo? Sheesh, mari guys. Amot, saan yung amot na? So, si Lindsay na magkuana na ha. Ligid na ko ni David sa balay. Pariyara ka. Okay, naguro na ois. Guys, judge si Kay. Wala Guys, kayo diri ka. Balik ko dan. Ang masabi ko lang ice. Ay, na, madali na ba? Balik na ako, Pepe. Cheers na. Ang pati pinay-pinay, biro. Balik ko. Ako man. Ayun na kayo. Tapos ko baka. Lumig mo dinimot. Sure. Gogi. Ani ka, tagado ko. Halat si Kita Steven. daw. Wala gatas eh. Gatas rin siya. Gatas nga bourbon ako malasahan. Bourbon, gagi. Ikaw, na-improve na ako umat. Maglago. Dios sa brisa. Sheesh. So, yung muli namin nun, guys. Muli namin. Thank you for watching. Thank you for watching our vlog and make sure to subscribe, share, and like. Thank you so much, everyone. Goodbye. This is what you call the city lights. City lights, everyone. That's all. Thank you for watching on the Twinkle. Yay!